kuphela. Amen. Sakubona nathi emhlabeni waseJordani eGuwa uyasifukama singamantshontsho ashiya sisikhukazi wafika ebhula abantu lasithi khu. Amen. Sathi khu waxolela into yonke nothukwa nogxekwa nokonyekiswa kuthiwa ukhuthaza mhlawumbi ukhekeke. Mjekula ukhekeke uyaphutha luchipha baba. Mjekula is not khekekile. Ulandela baba masala. Mhla akhekekile uzamva. Jongana bakumthi kutsana mna. Ngiliwushe ndilibhaqa. Betha ngezulu bawukhala. Amen. Amen. Moses azaphoswe. Aphoswe ikanana Moses. Amen. Jongana bakumthi imloli phamanzi. Wathi Moses sewunamanzi manje. Yakuthuma ndathi hamba phambi. Ngoku seyinguwe wena manje. Yabona ke awusobuyibone nalo kana. You never cross the river Jordan. Amen. Amen. Ngoku Moses selibona ilizwe uThixo wethembisa lo ngoba wayikhomba kuye ngawukhekeka mhlake mundathi ngikudzana nami lo khathi ndingungaba. Yes. Ngifambizalwa mina kusilawo lizotsho. Nomfumsi ngizalwa mina Ntombi zakwaChesu kwamkhabela kwamkhulu bonke. Onya uzothahla kandalo hlamba ozikhelekela. Umakhulu mama. Ibuye ngima sisithi ngujama lokusithatha ngifana. Ozala yena ngumancasana othunjana. Dithe khosi kwehele. Yasike du. Enye ke unasikhombisa yena. Ebethina masibaye ke ogama ukhosi. Wena utheni? Uye kubo. Amen. All right abarongwanga sevana na. Amen. Dumyagukulwa kule cawe siyavala na. Amen. Afakwa kuprofi inkathazo yoba abantu abanengxaki enkulu bantu benkosi bangonileli bafuna uzibamba zombili. Uthi ke ngoku xa udibene nabantu awuthe uMjekula akaziphiwanga zombili. Bakhona abantu abaziphiwe zombili. Uphiwe lo buprofeti qha. Eyentsimbi uphiwe into bayiguqule eBhayibhelini. Akazuthi zake ukuqalisa entsimbini ndiphinde ndiguqule ndikusebenze awutshonda uye kwabanye abantu bayiphiwe loo nto siyavana nayo. Amen. I'm not going to criticize anybody. Siyavana nayo. Amen. Afike ndiyibeke yami iwe iba ihamba kanjani. Kodwa umuntu atelandela abeyazi ba uyayinotha na. Oh, last event. Asambeni kamano. Sofika khona lapho. Sacela uxolo kwabantu besawunyathela emizini nabo. Namhlanje inkqubo yomoya iyatshintsha. Ithi sihamba songena social sifuna ufika kumhlophe. Haya sevana nayo. Singabe ngathi sinenhloni. Kuthiwa lo nenhloni ngam, nami ngaba nenhloni nayo phambi koSokababa. Sinenhloni kaJordani? Yes. Phezulu kaJordani, phezulu. Yes, ngiyibuzwa phaya. Yes, ningabaphi nina? Jordan. Siyabona na. Amen. Ngokusemini basibone kabuhlwa yangena iJordani. Uzala kwentombi zasematolweni. Uzala kwentombi zasematolweni. Udlanga amandla mama Lady Archbishop. Business nomsamathuso. Sizelwe nguye. Notata mathuso. Amen. Bona bengazuzala yini? Baba masango wazala utata uJikije. Wazala utata uMboniso. Amen. Umadwe wazala utata uMarahu. Wazala ubani? Yangomuntu wanomzi wakhe. Benifuna yena uMjeli ahlale ekhaya khula ngalo. Umfanele ivila nolidlamali ohlala kwawabo konko naphakathi. Amen. Ephiwe lo nto. Wayithatha ichance. Udawule ngasamno. I'm not going to yes. Siyabonga yona inkosi. Usikholele ebhasini. Wothu induluke. Asifune drink. Asifune grocery, asifune umngqusho. Yes. Kanti nifike nini?